Lola ini kok bisa gitu, Cing? Kebanyak mikir. Atau gimana nih, aduh WKWK. Lagi enak-enak. Nguap si bubuk malah nggak sengaja masukin. Jari WKWK ekspresi si Emom atau kaget deh. Fix asin tuh jari. Hai TS, sebelum lanjut ke keseruan berikutnya. Klik jempol di samping dulu ya. Yang ini parah sih. Bisa-bisanya digelitikin sampai segitunya WKWK gemes kebangetan. Bangun Cing udah siang. Malah dikira musuh. Giliran sadar itu, si bugebau tau malu sendiri sampai mosal-mosal gitu. WKWK it's lanjut jeka nih.